Ji̱ Kuɔth banɛ rɔ pal piny. Nɛmɛ pursa nyimandan ni Nyaluak kɛnɛ nyimandan ni Nyayaŋ. Tin ca kɔn nɔŋ pal walɛ. Tëëkɛ testimony mi ci tuɔɔk kam nyimandan ni Nyaluak kɛnɛ diethkä. Banɛ jɛ liŋ kä ram mi nyurkɛ kɛl, ɛ jɛn ram mi tekɛ ŋäc kɛ mɔ ci tuɔɔk. Ni welcome. Gɔaa. Ɣän mi bä lar ɛ ɣöö kamä Kuɔth kɛnɛ Cɛytan. Ɣɔn mi cɛ ɣɔn ŋä. Ɣän mëë tuɔɔk yɛ ɣän la diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee thuɔ̱ɔ̱ dee ŋa̱c. Mɛn ɣöö mëë cɛ wi̱c ɛ gäi. Cɛ warɛgani cɛ kɛ gɔ̱r. Cɛytan ala kuany kɛ ŋɔaani kɛ gura. Cɔ nyin ɛ kumän cɔ pal. Mëë cɛ kɛ kuany. Cɔ kuany ni mi. Ni Seven Day. Mëë cɛ kuany ni cɔ rɔ ri rir. Mëë cɛ rɔ ri rir ni kä kɛɛl. Ni di yaŋ diɛ yɔŋ jɔ. Ci bi pal, ci bi wä duel Kuɔth. Ma yɛ wä duel Kuɔth, ma yɛ li̱ny ba ŋä bi dɛŋ. Ɛ nɛn ni ciaŋ, ɛ nɛn ni ciaŋ. Mɛn ɛ ɣöö mɛ yɛ wi̱c yɛn gä yɔŋ yɛn. Yɔ ti buɔ̱n 2 kɛ 72 ɛ wee pal. Ba ŋä yɛn piny kä ti ŋuɔnɔ. I̱ ya ŋä yɛn te Baibol mi ti ŋuɔnɔ yɔ kan la kuëni kɛ jɛ. I̱ ya ŋa̱c ɣöö la kuëni ɔ Baibol yɔ naŋ yɔ wä cil. Mɛ ya Baibol cil. Tɛ lar mɛ ya la duel Kuɔth tɛ jɛn ti dethkɛ. Yɔ wä yɔ na wä ji̱ ti kɛ deth jiɛn. Mɛ cɛ kɛ luäk kɛ deth jiɛn. Mɛ cɛ ben mɛ thiaŋ. Cu na cukɛ bä gaŋ ni di̱t. A cɔŋ jɔ duel Kuɔth jɛn ɔ biɛ päl. Kɛnɛ ɣän jɛn diaal duŋ walɛ. Yɔŋ ɣä thiec yɔŋ jɛ duel Kuɔth biɛ päl kɛ cɛ bi päl. Mɛn cɛ biɛt. Mëë cɛ biɛt cɔŋ kä cɔŋ yɛn cɔŋ yɛn i̱ jɔw. Mɛn cɔŋ kä cɔŋ yuɔr piny cɔŋ dɛŋ. Cɔ gat ja̱ wi̱i̱ a bith mëë ti tin luaŋ a dueydä. Mëë ka bith wi̱i̱ ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wi̱i̱ bɛ kulɛ riŋ bɛ bith wi̱i̱ wi̱i̱ a. Kä cɔ rɔɔdä yuth Kuoth cieŋ jiɛc yɛn mi a yɛn ŋä. Ka i̱ ŋa̱c ɣöö yaŋ i̱ yɛn. Cuɔ wä cuɔ riŋ. Cieŋ juuc rɛy kui̱ ni ɛn kui̱ duany ni kɛ dee ŋa̱c ni ɣöö ɛ juuc. Ɛ puɔ̱nydɛ cɛ moc kɛ dhiel cam ɛŋä nyi̱i̱th kä ci gua̱a̱m ɛ kuath ɛ jiɛc caŋ i̱ yɛn i̱ jɔw. Ɛn nyi̱i̱th ca ŋä dee ŋa̱c ni ɣöö ɛ luaŋ. Cuɔ ti rɛy ruɔ̱p ɛ wani mëë cieŋ i̱ go̱o̱r kɛ ŋä ji̱. Cuɔ wä ki̱thdanɛ mëë cä wä ki̱thda. Te dee yɛ wup i̱ nyuaar. Cuɔ̱ŋ wä luny. Te dee yɛ wä thol pi yɛ juɔc kɛ juɔc mi di̱i̱t. Wakɛ nɛ. Kä mëë cɛ ba mëë ruɔ̱n cɛ yɛ mi can rɔɔdɛ kä. Ci duɔth na juɔcdɛ mi tɔ̱ thi̱n kä mäni mëë cɛ thuɔ̱ɔ̱. Mäni mëë cɛ thuɔ̱ɔ̱ juɔcdɛ bä mäni bɛɛcdɛ bä ciɛ gɔaa. Nɔmɔ ni luɔc Kuoth thɛl lɔaac thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ mi muc kɛ dhieel. Kä ɣɔn ɛmɔ. Cäŋ mi kɛn ni thuɔ̱k bi Kuoth Yecu. Amen. Kɛ cot Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö kuc ti ti kɔn thi̱n ti kɛ ni̱n tin jɔak. Ɣän cä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cä nɛn kɛ kui̱ marä Nyaluak. Thi̱n nɛy kɔn ɛ jɛ bä. Mɛn ta̱a̱ rut ɛn rikɛ ɣän ti kɛ nyuɔ̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Kɔ thuɔ̱ɔ̱ bi tëë ya go̱r kä Baibol banɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ ben la gua̱thkiɛn. Ɣän mëë wul la nɛn jɛ nɛ ciaŋ ciaŋ ɛn mi mar bä nɛn ɣöö ti ya go̱r kä Baibol. Ci la nɛn kɛ ni̱n tin jɔak kɛn la ɣöö ni̱n tin jɔak ɛ kɛn ni ti na thi̱n ɛ thuɔ̱ɔ̱diɛn. Kä mëë ya go̱r kä Baibol tuɔɔk ɛ la gua̱a̱dɛ. Ɣän mëë yi̱ rik ti tɔ̱ mëë yikɛ tuɔɔk kä Nyaluak. Nyaluak mëë bi luɔk Kuɔth kä ɣän raan Adventist nɔŋ wun ta̱rɛ yiëkä. Nyimanɛ Nyaluak mëë ben kä ŋä. Gua̱a̱th ɛ yi̱ riɛk riɛk tuɔɔk kä jɛ. Cɛ ŋä jɔny yaŋ ɣän ɛn täämɛ mi tuɔɔk ji̱ cɛ ŋä gak kɛ puɔ̱n ɛn luak Kuɔth do̱ŋ ŋä ji̱n yɛ wä Seven Day. Ɛn täämɛ ni ɣöö cäŋ lɔ̱ŋ mɔ ben mɔ wä. Cä jɔny nyamɛ jɛn ɛmɔnɛ. Ji̱n ɛ thuɔ̱k kuc mi rɔɔdu ri̱i̱r mi bum ni ɛn ɛ Kuoth Nhial. Ji̱n ɛ Kuoth Nhial. Carɛ Kuoth Nhial wi̱i̱ muɔ̱n mɛ kɛɛliw ca jɛn. Ɛmɔnɛ cɛ i̱ ta̱n ɛ kulɛ gaak ɛn. Kun a lɛ cɛŋ jiɛk kɛ kui̱ kuɔn Kuoth. Ɛn täämɛ kɛ nhiam mi ci Kuoth Nhial mi yiëë nhɔk. Ɛn jɛ nɔ bi cuɔ̱ŋ a bum rɛy ŋäthädu. Kä ɣöö ci guɔ̱n jiäkni cɛ i̱ bä luäŋ kɛ bi wuɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ biɛ ŋa̱c ɣöö mi nyieny ji̱ ciɛ guur kä ciɛ ŋa. A guɔ̱n jiäkni min tɛɛr kɛ kɛ ji̱ tɛɛri Yiëë Kuɔth kɛnɛ Yiëë Gua̱n Jiäkni. Mëë ci nyimaar Yecu mɛ nɔ cu rɔ wi̱i̱ mɔ bumɛ kä wäkɔ pal bä ri Kuoth jɛ kɛ ɣöö nɛn na moc jɛ kɛ dhi̱i̱r rɛy cu nyin dee thi̱n. Mëë yɛ tuɔɔk kä Thabath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cuɔ duäc kɛ thuɔ̱k Thabath kɛ thiaŋ. Ba kä dek ruɔ̱ŋ cu rɛy nyɔk duäc nyɔk la wä naŋ yɛ kä Catholic ji̱ jɛ luaak mɛ jɛ luaak la kɛ ji̱ thi̱n. La dhimi pal thi̱n. La jɔ̱ nyamɛ kä ŋän nɛn ji̱n ɣöö bä li̱w rɛy kua̱n ni Yecu. Kɛ bin Yecu rɛwdɛ baŋ bɛ jiɛc. Nyamɛ jɔ̱ɔ̱n ɛmɔnä la̱r kɛ ji̱ nyi yaŋ kɛnɛ thiec puɔ̱t. Dumi thil nyi yaŋ kɛnɛ thiec puɔ̱t. I̱ ruac mɔ thilɛ gua̱a̱r di̱t i̱ ji̱ thi̱n. Ɛnɔ ŋän mëë yɛ liŋ cu lɔcdä jiɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuɔ ji̱ ɣöö mi ya ku lat inɔ kuɛ gɔaa ni di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn wä kɔ te inɔ mëë ya wä guɛc kɔ Thabath ɛ dɔ̱diɛn cu nyimaarɛ nɛ Nyaluak yurɛ pa̱a̱k kɛ rɛ ben paal. Ɛn Nyaluak mëë pa̱a̱k kɛ ben paal. Mëë wä dul Kuɔth yaŋ ɛ jɔ Nyaluak ya yɛn. Ci wä nɔ. Nyaluak mëë ben kä ŋa̱a̱ wɛl kɛ jɛn yom ji̱ mɛ ba kulɛ wä kä Thabath. Cäŋ jɔ nyi yaŋ ɣän warun ba ŋä yan kɛ Thabath. Ɣän bä pal bä lɛl ca bä wä luaak Kuɔth kɛ bia bi tuul a wä luaak Kuɔth. Jɛ jɔ nyamarɛ ŋä lut rɔɔdɛ cu ŋut Kuɔth cu iluɔ̱ɔ̱r. Wa nɔ bum ni rɛy kuan ni Yecu Kuoth bɛ ilua̱a̱ thi̱n. Tuuwɛ run la wä wurɛ ba kulɛ yiɛn ji̱. Nyaluak mɛ yɔ cu mɔ nɔnɔnä. Yɛ luekdä yurɛ liŋ kɛ ruac Kuɔth yurɛ liŋ. Yɛ ŋut mi kuɛ continue ko nɛnɛ wä luaak palɛ kɛ cäŋ lɔŋä. Mëë Nyaluak tuɔɔk ko nɛ bi wä dul Kuɔth ca Nyaluak kä ya jɔ yi̱ wä ca Nyaluak ya yɛn kɛ. Ca Nyaluak yɛn yɛ pal cäŋ. Thabath ɛ dɔ̱diɛn. Ca nyɔnɛ tuɔɔk wä dee yɛn kɛ ni nyam rɔɔdɛ bar jiɛn yɛ wä rɛy ruɔ̱k. Yɛ wä but ɛ pal in thɔŋ, yɛ wä but ɛ pal in thɔŋ. Duni jɔw yi kuɔn Kuoth yɛ bä ti luaŋ kɛ wä kap yɛn kɛ. Ɛnyɔ kɛ jɛ rɛy isbuɔkä mɛ mi ti na thin täämɛ. Mɛ yakɔ jiɛn yakɔ wä luaak Kuɔth. Yi wä ni kɔn luaak Kuɔth ya ruac Kuɔth ya yɛ wä naŋ raar ɛn pek ni rɛy jukä. Mɛ nyimanɛ Nyaluak ci gaari yi bä ti lar kɛ cäŋ dɔ̱diɛn rɛy jukä. La wä dee kɛ jɛn luaak Kuɔth kɛn. Ca Nyaluak ya bä jiök kɛn. Ɛ kɔn ti na dee jiɛn yɛ wä ji̱ dee jiɛn yɛ jiök dee jiɛn luaak Kuɔth ca jiök nyamar kä yi nyam wä kä ma dee jiɛn luaak Kuɔth ɛn. Takɛ wä kɛ wä dee jiɛn luaak Kuɔth. Piŋ na la na ti kɔn ɛn yakɛ dee la ni bum kä ruadɛ ŋut kɔn nɔ. Ɛn bä la luaak Kuɔth bä la. Nyamɛ lät kɛl gaari yi jiɛn ɛn la wä wä cäŋ. Nyamɛ ya wä duɔ̱ɔ̱c. Ya duɔ̱ɔ̱c ni ya duɔ̱ɔ̱c ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱c ya duɔ̱ɔ̱c ni jɛ min ci lar wä ni nu. Ca yan ca lɛlɛ di ti ya lɛlɛ jɛ ya kɛ lɛlɛ jɛ. Mëë nyam rɔɔdɛ bar dɔɔr in thɔŋɔ. Ca lɛ wä kuany ni kɔ̱kiɛn te wä kɛ ya te ya yɛn jɛ ya kä wä luny. Mëë ya kä luny ni ɛn kɛlɛ kɛ mëë ruɔ̱n yɛr nyɔk bä dɔɔr nyɔk. Mëë yɛ ben yɛ wä ku jal ca lɛ wä bɛ kä ŋa mëë yɛ ben kä ŋa. Ca jɛ nyamar kä ku kɔn nyuur run bi kɔn luaak Kuɔth. Kɛ buɔ̱m Kuɔth dɔ̱ŋ thilɛ ram bi ben. Mä bi kɔn bi bɛ pen wä pal. Min ti ni thin wä bi pal lɛ kɔn bum. Cakɔ jiɛn ɛ kɔ ben luaak Kuɔth. Min cakɔ cop luaak Kuɔth cakɔ yua telephone la wä yɛn go̱o̱r kɛ yɛ kɛ ŋa̱ni go̱o̱r kɛ yɛ kɛ kumɛ jɔwi. Ca ŋä jɔn ti di pa̱nyɛ ji̱ ram i̱ ran naŋ luaak Kuɔth ram i̱ ran mu wa̱a̱ri i̱ ran mu bi̱i̱ni cu mi ran i̱ ja puɔ̱l luaak Kuɔth ɛn täämɛ. Riɛk tɛkɛ ji̱ yɛn nyamɛ duŋ ker nyamɛ muc ti̱ti̱ni cɛ dee wä luaak Kuɔth. Mäni ɣöö Kuoth bä la̱th kɔn ni nhiam kuɔɔdi kuɔni Kuoth jiɛn i̱ tekɛ luaŋ ci bum ni cɛy-tan bum ni kuɔni Kuoth Nhial. Nɔmɔnɛ ɛ ɣɔn kam Kuɔth kɛnɛ gua̱n jiäkni. Lakin kɛ ɣöö kuɔni Yecu di̱t ni jiɛn kä gua̱n jiäkni. Ŋa̱thɛ jɛ puc ɣöö nyimanɛ Nyaluak mi jɛ lɔcdɛ ka̱m kuɔni Yecu. Kuɔni Yecu bɛ ŋut ɛmɔ luäk jɛ rɛy rikädɛ. Nɔmɔnɛ ɛn jɛn testimony min ci nyimanɛ Nyaluak cɛ jɛ kɛ riɛk in ruɔt kɔk kɛ kui̱dɛ. Ɛn täämɛ bä ŋutdɛ ɣöö min ba wä lar ŋutdɛ tɛ thi̱n lakin kɛ ɣöö buɔ̱m Kuɔth Nhial tɛ thi̱n bɛ nhiam mi bɛ jɛ kä mal kɛ ɣöö bakɔ cop kɛ mal kä bakɔ loor. Ce̱tkɛ ta̱a̱ in guɛy kɔn ni jɛ ɣöö dee lät kɔ kui̱ kuan ni Yecu kɛ ɣöö ci nɛy lät ni ciaŋ lɔɔrä guun nɛy ni tëë mut do̱raar. Kɛ ɣöö kuɔn ni Yecu cɛ lat ɛ puc in ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ tekɛ tëë. Ɛn jɛn ɣöö ɛ puc mi wi̱i̱ tëë kɛ mut do̱raar kuɔn ni Yecu mëë te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ ben kä jɛ bi cuuc kɛ kui̱du. Nɛy ni lɛ cuuc. Rik tëë kɔn nyaru rɛy Yecu nyɛn ɣöö yɛ lat ɣöö mi tiɛɛk kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia makä liɛɛrɛ ji̱ makä liɛɛrɛ ji̱ makä Yecu jɛ ruɔ̱ riŋni mi tekɛ nyimandan ni Nyaluak ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ liɛɛrɛ lat kä Yecu. Ɛn täämɛ nɛɛni jɛ thuɔ̱ɔ̱n ɣöö jɔɔcɛ ma̱a̱ni jɛ ɛn täämɛ mɛ kɛ nyɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn thi̱n. Ɛ thuɔ̱ɔ̱k puc kɛ ɣöö lua̱ŋ Kuɔth Nhial tɛth thi̱n. Cäŋ bikɛ la̱r rik ti ce̱t ɛŋu. Kuɔnɛ Yecu lia̱a̱ cɛ puɔ̱t kä puɔ̱t i̱ kɛ kui̱dan. Mi kul wec caari lia̱a̱ ji̱ li̱w jɛ wi̱c jiɛk ɛn gɛɛr bä jɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱du kui̱du ji̱ ram ɛn kui̱du. Ram mi thil luɔt kui̱du jiäk ɛlɔ̱ŋ lia̱a̱ ya nään jɛ. Kɛ ɣöö tɛkɛ lua̱ŋ kä ŋut ɛmɔ ti̱i̱mɛ kɔn rɛy riŋni kɔn diaal a wee Kuoth kenɛ waŋdɛ cɔɔr kɛ ɣöö derɛ Ram mi leni cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ derɛ jɛ nɛn kä kɛn ji̱th kɛ diw kɛ ɣöö derɛ pal ɛ derɛ jɛ liŋ. Kuɔn ni Yecu diɛ wee ŋa̱th jɛ puc ɣɔn ɛmɛnä. Ɛ jɛn i̱ biɛ rial thi̱n kä thilɛ luaŋ mɔ dɔ̱diɛn mɔ dee luaŋ. Kä di̱n ɛ jɛn kä Cɛytan i̱ di̱n ɛ Cɛytan kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.